arrivò, arrivò ddu vecchiazzu riccu ca m'u pigghiari io, no, m'u pigghiari io, levati, mi stai sistemannu tuttu u culu, mi stai sistemannu, aspetta, mettu un po' di cipria, levati, oh, zitta, cretina. Buongiorno, fate entrare ddu vecchiu schifiatu e mpurtanti. Vostra grazia, entrate. Oh, mi scusi, levati. Oh, salve. Chi sugnu beata. Maronna mia, mi scantavi, Maronna mia. Vostra grazia, leggerà un proclama d'un re vecchiu e quasi morto. Allora, ora leggo ccà sta Divina Commedia fatta alla re Arturo. Allora, c'è sta scarpetta di cristallu che praticamente si pigghiu. Ah, che bedda! Ho sempre desiderato essere ricca, io voglio essere ricca, pezza di disgraziata, dammilla ccà! È a scarpetta di chidda! Dammilla! È mia! Oh! Bambine, ma che cavolo fate? Fate leggere a ddu cristianu ddu proclama. Sì, ecco, grazie.